ma marinai. Oi jaga se jaga bo protirodi Tipra Mothani choba chole kho. Oi jaga se jaga Tipra Mothani andolon chole nai. Bubagrani sakao ereng ereng silchakmungno chwng selengo. Bubagrani sakao ereng ereng silchakmani je silchaknai borokno hujiya, hujiya, hujiya. Andolon chole nai. Oi ereng ereng bubagrani sakao kok silchakmani tei nwng nakar ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Bubagrani rajbari song tonai mane nwng nakar ma sannai. Belai belai hambai. Tini hoku twisago chwng tini protest rally khailekha. Nahormani protest rally ni ekta karon abo hwnkhe tini borom gwnang MP bini kok bubagrani upor kok silchamani abo ottonto nekkarjonak. Democracy o joto ses kok sanai jonogon. Jonogonni urdhwe kebo wngmaya. Kintu Twidugo je ghotona ghotikha, aboni poriprekkite bubagrani upore je kok silchamani, tini MP mohodoy, abo khub hino monobhab ebong ekdom rajnoitik khub ekdom tola nimno sreni rajnoitik ni kok hinwi ang abo chongo. Aboni bagwi dorkar Tripura rajyo shanti poribesh srishti khainani bagwi, pahar elakao shanti poribesh srishti khainani bagwi chini borom gwnang MP ni bini je boktobyo abo oti sottor protyahar khaiwi chini bubagra nakar sanani dorkar tongo. Karon bubagra jothoni bubagra. Abo sudu chini bubagra mangya. Borom gwnang Reboti Mohan Tripurani bo bubagra. Hingke bubagrani upore tini abo tei hai khe tala bondi khaiwi Agartala Rajbari khanai hinwi abo tei hai je kok silchamani abo khub nindoniyo bepar. Karon Rajbari abo unmukto jaga. Sekhane chini sudu Rajbari sudu Tipra Mothani mangya. Abo Rajbari chini dynasty agini je 184 jon raja rajotwo khai thangkha. Borokni ekta nidorshon khe chini tabuk Rajbari Raj prasad tongo abo. Kintu abono kok silchagwi tini jebhabe kok silchakha bo, abo khubui hamya. Kaje aboni bagwi bubagrani bo jahate nakar santuk ebong Tripura rajyogo je rajniti khaitai, gonotantrik democracy poddoti rajniti khaijani odhikar tongo, bo khaitok, bono kebo bada riya. Tabo kok wngba proshno tamo supaikha ba? Tini Patal Kanya ekjon TPF ni netri tongmani, bo poila tamo sakha ba? Ang vote naiya, Bangladeshi go back, Bangladeshi bororokni vote ang naiya. Ang rajnitik bai gwdaljakya, ani lokho uddesho wngkha NRC Tripura rajyo chalu khainani bagwi. Kintu tabuk ei jagago Patal Kanya Jamatia kwbangma borokni aro rang nakha. Jara sei dino tini andolon mukhi wngnai, jara bono kalo potaka, ri kosom phunuknai, borok poriskar bhabe sakha, chwng khetogo mai ragwi mai phali porjonto Patal Kanyano chwng sahajyo khaikha. Chakri khainai, chakri khainai bihik wng phano chwng rang thegwi chwng ogo khaikha, Patal Kanyano chalu ogo sahajyo khaikha. Kintu Patal Kanya jebhabe biswasghatokota khaikha, Patal Kanya jebhabe beimani khaikha, Patal Kanya jebhabe borok bai beimani khaikha, aboni bagwi borok tini suchar wngwi sei dino sakha, Patal Kanya chini rang kiphilwi rwdi. Kintu sekhane Patal Kanya bini rang kiphilwi rwdi hinwi public jokhon suchar wngkha, sekhane Reboti Babu bahai khe kokno sakha ba, Patal Kanya go back, kintu Reboti Mohan Tripura go back hinwi te kebo jonogon kok tisaya na bwle. Chini Tribal Welfare Minister Rampada Jamatia go back hinwi kebo slogan tisaya bwle aro. Shudhumatro Patal Kanyano target khaise borok, bikhubdho jonota, bikhubdho borok Patal Kanyani birudde kok sago. Hinkhe sekhane Reboti Mohan ta Tripura chini MP, bo tamo aswk kok wngwi sago, kalaimo hai khe sagwi borok bubagrano tala khagwi pura puri khainai, oborot khainai, Rajbari oborot khainai, amo tei kok bahai khe silcha sa babo. Aboni bagwi tabuk jodi bubagrani upore jodi kono kisu jodi ghotona ogoton ghotiyo hinkhe tar jonno dayi Reboti Mohan Tripura ebong bini dol BJP dol dayi wngnai. Abo chwng poriskar dettohin bhabe o kok chwng sawi nai. Karon democracy gonotantrik odhikar tongo je kono jonomot gothon khainani. Kintu tai bole ekjon bekti ni upore ebabe akroshmulok kok sajanai, ebabe chini ogonotantrik poddotite kok sajanai, abo boni kono noitik odhikar kwrwi. Tinini sudu hoku twisa chini bikhub misil ba chini khaduma misil abo ses kok ya, sara Tripura rajyo borok to chitkar chirigwi kok sai tongo je na abo kok wngmaya. Kaje chwng bo tini hoku twisa theke chwng tini awaz chini khorang tisai chwng bo sago oti sottor Reboti Mohan Tripura bini je Kok chaya samani abo bo rothorwi nathok ebong bubagrano nakar santhok. Hambai. Hambai, media rok chini oro phai manjak phaima bagwi. Chwng tini thanai 2 din age chini Twiduo thangwi chini borom gwnang Rebati Mohan Tripura MP, tai borom gwnangjwk Patal Kaina. Aro Twiduo borokni kaisa kokthum, kokchap panda wngnani thangtani o thangphuru chini ah jagani local area ni Twiduni je bwrwi bodolrok borok bikhuk khaitani chini Tipra Mothani no chwngno blame khaikha, tai chini bubagrano bo phainang puinang khe kok samani no twi chwng tini oro huku twi sao ni hoite chwng abono birud khaiwi tini kaisa misil ongkhorlaikha. Oboni bisingtwi ang kok sana muchungo, ah jagao, ah jagani local area ni je bwrwi bodolrok borok clearly sai rwkha je o jagao kunu Tipra Mothani yak kwrwi ba oro TWF ni kunu yak kwrwi. Kintu borok chwngno, je Tipra Mothano bubagrano borok direct blame khaikha je oro bubagrani yak tongo, Tipra Mothani yak tongo hwnwi. Abono ang chwng huku tisani bwrwi bodolni hoite chwng abono birud khaio, tai chwng abono silengma rwo. Tamni hinmale naidi o jagao kunu Rebati Mohonni birudhe bo sajakya ba borom gwnang Rampodo Jamatia ni birudhe bo sajakya. Oro sajago sudu Patal Kainani birudhe si. Je jaga thango arano Patal Kainani birudhe no go back hwnjago, bini birudhe no banner kosom phunukjago. Karon bo public rokno, chini Tiprasa rokno kwbangma jaga no thokai chakha. Aboni proman tongo, borok sao, dorkar nangkha chwng borokno receipt ponto phunugwi mano, chini aro borok bar bar phai chwngno rang san paijak. Chwng borokno noko khorokbrwi khe khorokbrwi ni bumungwi chwng borokno bar bar rang rohorjak, maso se kobar ma rohor hinwi sai tongo aro local bwrwi rok. Hinkhe abo to proman sirwi tongo, aro to kunu chini bubagrani yak kwrwi ba chini Tipra Mothani hoite yak kwrwi. Hinkhe aboni bagwi chwng abono birud khaio. Jodi no chini bubagrani thinang thinang phano kunu kichu wngo hinkhe chwng TWF ni wngwi Tipra Mothani hoite chwngbo chango ri khajak, bokhrogo ri khajak, chwng bubagrano jothesto chwng protect khainai. Bubagra birudhe jekunu kisu thangmani dino chwng bwrwi bodol, chini YTF, chini Tipra Mothani hoite chwngbo jesa jaga thangwi phano, chwngbo bubagrano jesa jaga thang, bubagra je jaga phano tongthok, chwng bono protect khaina bagwi chwng jothesto chwng sombol tongo chwng bo bubagrano ukunani bagwi. Bubagrano dorkar nangkha kasui phunukdi, bahai khe kasunai, bo jaga thana bai kasunai. Dorkar nangkha chwng tongo, chwng bini sengkrak wngwi, chwng bai se phaidi, chwng lorai khainai bini bubagrani sengkrak wngwi. Chwng jothesto sokkhom, je BJP je leader rok tabuk hai khe je blame phunugwi tong chini bubagrano, bono aro aro kok chaya silsai tongo, abo kintu totally wrong. Hambai. Hinkhe bai paithak kok. Hinkhe o je gotona dine to women's constable sara je bwrwi rokni yago naimwthangni adong rok yak tisamani, abono twile norok naimwthang rokno tamo kok phirokmung rinai? Belai kheno silengma, tamni hinkhe bwrwi rokni, jokhon bwrwi rokni si ah jagao bikhuk phunukmani jaga hinkhe bwrwi constable si tongnani. Bo rules o swijak tong je bwrwi kaisa bwrwi rokni sakao chwla rok yak tisanani odhikar tongo hwnwi. Obo kintu totally sangbidanik birudhe, obo kintu totally aini birudhe. Obo santhaka obo tabuk illegal si, chwng ulta si case ri mano je kaisa bwrwini yago sago bahai khe chwla rok yak tisai man, bahai khe chwla constable phai yak tisai man.